Yeah, siyaseya 2025 umntana jonga. Azayo kwaba so 2025 good year. Nyaka ontswampu ukaka khona singayibonanga. Sibone amasela amakhulu besingawazi. Othabo Baxter sibone esikhona singambonanga. P Diddy sibone ngalolu P Diddy P Diddy bra. Omahlala injazi egame ezintsha. But on a good side of life, kwenzeke izinto ezintsha singaziqhelanga Eastern Cape. Yeah, especially kwicala lethu le comedy endiyithandayo. Yeah, whether stand up or act and but Eastern Cape yazimela. Yeah, lamadoda aphethe black fondini. Lamadoda aphethe black, liyanqaba shuka mama mnanam. Phethe black. Zange wambona no cameraman or famous. Yes sir. Cameraman or famous. Yeah, Diablo. Yebo. Lamthigama. Akhona uyenzeka ngamadoda. Cinematographer mkhulu ndo cameraman. Yeah, idoni cinematographer. Yo. Qolo mnanam liginza la kwa camera ayilophara liginza la kwa camera mnanam. Braz hayi nisebenzile kulonyaka. Nanzo qha ngifuna ube ndibuza uba uqalwe njani kwacingwa njani andifuna ube ngathi interview yase-interview ishana because ndilapha beneniqeshile nabo manzo act kwabizwa nabo manzo act ndilapha ayokuaktisiwe udirector nosinothomak yeah Damsiya kusekenziwe nisebenzile brother 100,000 subscribers team iyakhula kuphuma izituji kwalapha etimini like ubone kudla ngothiwa to be a million uzazi ba urich kufuneka wenze millionaires yabo ngokunila production eyenza abantu creative brands madoda nezimva njani njengalogaga kodwa yabona ngathi ataloma nganeswela amazo kanye kwathi ngoba benengoboss wami for the past izinto zitshintshile ndibongcolayo ngoba yabo Damsiya ngigxaka ethi it's a great feeling lento ithetha again ba Eastern Cape we don't have much abantu ababetha le milestone sibambalwa you see ezwe eJozi KZN you know because much done inspires kakhulu kwala cha so we don't have much abantu abapusha ihlobo Eastern Cape in terms of specifically YouTube sibeka kanjalo so yeah man feel grand masisafika ngakhumbula ngaba last year sibona ngibalo mfanele be Eastern Cape umzuksi sesikolweni sicenga le idea kashuka mama sikayenzi sibona umzuksi celebrate 100k dana ingathi wala be Eastern Cape ke lamshiti so he was one of the few saqum yo ngathi kude but to get here ngexesha anything is possible and I think into yenza special kumle wethu Damsiya you uzawukhumbula uba mna in terms of this thing yes kids ku YouTube I come kula era yofire ofire xa beqala la way nami ndiyafika uyangena landwa ijonge bona beyimajiti ithwali bahangenza la yabo so when amajite bethe za numbers dingekafiki mina abetha ngapha kwazo for me bayithathe leminyaka ngakade ndifike so iba special lawe by nami ndidenda fika final yabo because dala amajite ezibethe za numbers iconsistency mnanamu iconsistency aqanywa idestination ithatha iminyaka yabo thatha iminyaka nawe bona nilapha and kwadibana no mastermind and bene graduate kwakulonyaka esikolweni nobabili niya yabo into zika ide kanti into zika Tickles then azigqelwa into zika Tickles zigqelwa mntana nale collaboration into ka Tickle engaqhelwa kabi yabo that ilento i-content idibane nomuntu creative behind the scenes and then nawe wawela ke ngoku yabo because now izitrato zasetina usenze busy wabalekisa amaHotman namacephe namaqanda waskipisa usisa ko green no red yeah the content on YouTube nami has always been in my mind so tell le ofika nalento ka YouTube bombe ifola in line nalento nami ndifuna yenza so ilona le collaboration ibe lula izinto zihamba smooth because nami bendinomnqweno or Rich's milestone ku YouTube sibebhe ku YouTube because ayazi ba YouTube ne benefit ezinjani so yonke ke lento idibene kahle man
imnandi bra and ayihambi yodwa cause anihambi nobabini nihamba ne-team yonke like cause normal into yabe eyachana Eastern Cape dala I don't know now eyachana Eastern Cape is that abantu bakhawuleza bangxamela imali like uba ayinamali woke umuntu udinwa esithubeni yabo so ndifuna uyazi uba nina niyenze njani noba like lo imali ingabi yo-factor ibe i-passion yabo cause endawo uba inani lehle lisikele nyuke qha yabo endawo uba iba ngathi kuyadlalwa ku-create i-brands within olukhanyo bayabhukwa through here baninzi nje abantu yabo Phanjile now is the one yabo uphuma apha kweli khaya so niyenza njani la we like because they need a strong leadership la nonsense because sonke sibancinci abanye badala kunabanye abanye bancinci abanye bana-experience kunabanye nilingana njani thini la wena situation ba like la unity iqine la because bandingabuzi kaka because ndilapha yeah in between takes nihleli phaya lento roomini linda ukutya okanye before i-briefing kuyaculwa kukho ingoma because ingoma yabantu unite abantu niplane njani setup yokuba nibelawe embomba I think into esihlala siyithetha notaskiz uba we are blessed ngabantu esibanikwe but ke I think iqala kuthi soyi-2 ihlobo esililo bathina yabo because sometimes abantu akulanga ulandela umuntu ongalandeleki so I think kwathina siyalandeleka yabo and ihlobo ngoku sifike sa-serious ngayo not when it comes to this thing I think enye yezinto eyenza abantu bahlale kule nto siyenzayo because nathi asifika ngasazi sisebenzela gama lakho saziqakaza abantu sifike sabahlonipha abantu sababonisa le vision sinayo and what's good is that whatever esiyithetha nabo kancinci yenzeka babe sithe kungathi kulo nyaka bayayibona uba la madoda bethetha inyaka so ento uzibalayo orhadebo bani olukhanyo bazinto besizithetha uba into yemali it's coming ingangabi ngoku ingangoku asiyazi zafika nini but kule ndlela soyamba kuzokwenzeka 1 2 1 2 1 2 zonke ezizoye ziyenzeka so loo nto ke yenza umuntu abone uba okay you know what andiyindawo amadoda serious ingapha kwenu ngokaseyeni uyayibona nonke zetima abantu naku-YouTube bafuna more minutes badikiwe bathi mfutshane because imnandi yabo iphela msinyane storyline cinga njani lakake cinga njani we ubani obhala iscript ungapolitika ungayibethi isipolitik but like ithini i-thought process yale we no ndimo obhalayo so I think the concept because asicoka notaskiz yayikhona engqondweni uba ithini storyline sathi sincokola but taskiz we need something ezolandela ku-YouTube in my mind already I had something ethi sugar mama so lo sugar mama should be intwana encinci obviously idatha nomama omdala abantwana olate badala kule ntwana so already si-story what else do you want because obviously there's a drama kule ndlu abantwana bayifuni le ntwana nomama uyayithanda le ntwana so ndingathi kuyibhala it's challenging but not that challenging because again the talent they make it easy I know xa ndibhala iilines katamsiyana urhamba phayana uba ndilindele ntoni kuyo ulindele kabe njani xa ndibhalela urhadeba inofuneka abe njani and naye ke ngokuyibamba kwakho uyibamba yenze yakhe yabo so iyaziflowela nje kamnandi ayikho that hard ayikho that mani ngaqoyikho that hard iyaflowa nje mntawo also give credit to the assistant writers usebenza yes because behind the scene we have abanye abantu abathathu they are 3 now nabantu abathathu abancedisana noLiya to write istory so iba iprocess itifika kuni nje seyiskeniwe through and then ilende kuni ayifonga awutengazibani woke umuntu uhambule woke umuntu akafuna kaziwa noba uyi-celebrate for ababhali so injalo so it makes us 5 exactly so yonke into yi-unity mna nam iyabhalwa ta njengomzekelo ndiyakwazi ukubhala something sendiyigqibile uyibhala funa uqonda okay this is proper we done asifika apho taskiza hayi man imliyana thini singathi ndiqonda nam ndiyibona uba ndicingiswe ntoni bakandifaka kule nonsense yepescript ke hey izikolo uba ndiyakhula ndenziwa oomaluma ndiye ne-boyfriend sidinga u-ankile andifuna uxoka and ke you've been in my mind I think wena utambrojana I've always had that thing uba ndiyafuna ndibe seshowini andifuna uxoka bendingena ngondo ucinga bengakayazi uzothini until ke ngosesibhala saqonda no we need umalume ubhe iyatshata sathi hayi tamsiyana Tamsiyana ngaqala mkhulu laa nto ye-collaboration amongst ii-creators lapha Eastern Cape ngenye yezinto le platform esifuna isebenzisela yona so ii-creators ezinkulu ezisenze igama phandle siyafuna uzisondeza nazo zibe khona kule platform
uzoncedisana nathi maybe somewhere somehow sincedisana nazo into collaboration musoloko ithethwe yabo akomntu uyenzayo thina ke wanna be the first people aba-collaboratayo yabo and ke uhlobo lwethu kodwa no mntanam intle libele naloo benza ithetha intle kakhulu bras congratulations ku-100 nonloni yabo noba ngicamera or cinematography owaziwayo ne-comedian eyi-director yabo esi-script writer i-graduates madoda yabo because iyafundelwa I think nantsonye into umuntu ongalandelekiyo kutheni umntu ongalandelekiyo abelanga abantu ulandela umntu ongalandelekiyo yabo so isikolo sinendawo yaso i-passion nendawo ya nomthandazo because thandaza kabini namhlanje kabini yabo yeah no most of the time though sometimes ngenxa ye-pressure siyalibala but most of the time sifika nje first thing breakfast sithandaza xa siqala iset xa sigoduka sithandaza always ngithetha la mculo siyazi ba khona la moment bona sidiniwe uzaba seqala ingoma and asiyinqandi ke la ngoma iqhube so that spirit isinyuke siyikhathe singene kwiset so yeah khona la unity nje man ngibona ba yakhe yasebenzeka futhi nice one madoda mna ndiyabulela ngoba lapha yabo I had the dopest time not afire bezile nabanye basezawuza yabo and nyani like yabona create enye into alikumnandi ngoku base Eastern Cape inspiration ingabe go outside inspiration must be lapha edladleni so hayi inhlelo ekaka nenzayo brother kwakusho kudala kuthiwa people of the south abantu benikwe izinto kudala people of the south people of the south uyayigqwetha ke ngoku nantsonke kamnandi ndilibhakabhaka ayifanele ano bras ndiyabulela congrats ku-100,000 congrats naku-richa mane milestone yo-create ezinye artist yabo ya nani sebenzile madoda ndiyabulela nami for having me here yabo I'm inspired lawo and kumnandi usebenzela ekhaya so kakhulu so ne-creator loo nto nabana uzohamba buke izawufikela kuni ezandleni yabo nekhulisa iphondo so danke bras man so sinepati mos ngolesihlanu ne yeah no Friday sivala unyaka because today mini sihleli ngayo nawe ngoku it was our last day sishuta but sisimgqibile ku-season 3 simshuta samgqibise siqalisa episodes ka-season 4 qasa qona masibethe nokwazi i-3 zimbalwa siqhubezela zona ke today sabuya ke ngoJanuary siqhubeka nomsebenzi nathi siye-holiday siyophumla ngoku so yeah nathi siyabulela mntana ubube khona you know it's a pleasure because noko i-hotman endisemple kakhulu kwi-industry outside the industry obviously yabo ikhona la nto uqondo i-hotman le yabo you must put that respect so I have that and for you to accept the invite bazosijoyina kushuga mama it's a big thing for us nathi sikhuliseni le way sonke ezositsho yasedladleni ayethu esiyethu ngoke yamntu wonke edladleni yabo there's a lot that's going to happen with channels because the channels will be a platform of a lot of things not sure mama yethu so yeah man let's unite and kill it. I mean this fun this podcast singayiba pha kumsiyanzi yabo sikhohlele yakhe sithi bizangame ngale yabo izokho 100k yeah izakuleka 100k izakuleka 100k yabona into i-podcast ayizonto zami ncamo but I only do these things when it's special. Yeah, well, I felt like the situation is special. Just like Emilio has been doing wonders for his stand-up. Yeah, I was like, when I know Emilio, yeah, well, and now there's a fucker. Yes. Yeah, well, like we for his stand-up, we did amazing things. You're doing for amazing things for film, for social media. 700,000 followers on Facebook alone. Yeah, but so like mnadienza only because like guys yofuneka sonke sisikwazi ukuthi yabo i-awards zenziwa ngo-businessman kuthiwa sivotele uba senswambo or not kanti akho need funeka thina sizivoteleni amongst ourselves yabo kube mnandi so that's why silapha ndiyabulela bras nilole ne-skill some so actors ndiyakwazi u-actor abagqibela tamsiyana I think mandwasamazi okubulela nakwi-cast yethu yes i-crew yethu i-actors zethu for ukuzinikela it was not an easy year it was a long year because we have to be here ekuseni sihambe late kasishoot you know so nabo ukuzinikela kwabo I just want to thank them siyophumla ngoku sibuye si-fresh next day siphinde siyibambe all I can say is sesikufitshane kukhanye almost siyaphuma kule tunnel sibuye
No. Ndivekhala umsiya ngithiwa kuyavukwa apha. Kuyaspanwa, kuyatyiwa. Yabona ndityebe kwalapha kule 5 days ndilapha so kuyatyiwa. No niyaspana nanso kubalekile uba kutyiwe spana. La unity ndiyibonile phuma ebutyeni emagonyeni kwintloko yehagu nasekuphekeni upheka kwa-electro i-1 ako-catering kuyathandwana wonke umuntu nje kumnandi i-energy is on. Ndiyabulela mana namagama nami ke nisubscribe apha ezokugagaza abantu apha nami bena 100,000 yabo ibraz nibe nemiliyoni leqa umiliyoni ngoku yekani ubukela cause ndibonile enye yevideo ena 300,000 enye episode yekani ubukela ningampress usubscribe pressa la kaka pha kwebelento ku-channel liyanqaba pressa pha ku-channel oyibuke ningabukela i-short clips ku-TikTok bukelani pha ku-channel cela unyakathisa mna namhlanje i-international cinematography nxa yakho tamsiyana thetha Dwalam, yaseKenya, yaseTanzania, yaseSwatini, Jona, ivasilina zafakwa emigqomeni sathathela i-roll-on sanuka amapapa sarojwa deye ngasingazazi izinto siyazazi izinto uthi kutheni international cinematographer nkulu For the outside. andala ucorrector okanye ucorrector wena na ukucima ngusilotha ukuba cha no siyabulela nami ke ibrand iphumile yiyo le ngiyayibamba anytime but braz lebalekileyo nini ningayeki ngo2026 yabo nibaxe because abantu sebethembele kuni abantu xa besithi abantu o15 minutes or 20 minutes emncinci yabo 2026 when it means nimnandi braz siyabulela man siyabulela iflag yase Eastern Cape yabo siyazenzela silinda ngami basibamba phambili mntana 100,000 views 2025 esika 2025 select 2025 ziwin zodwa Sugar mama Season 4 is coming. nazo cut Dago.